rok sini media sini takok sono sung saimano je tini 25 tarik lai thangnai kisu din sigango saklai jakha je sini Tipra Motha ni Wings Youth Tipra Federation YTF kaisa bike rally mega bike rally শুধু একটা জায়গায় চিনি ত্রিপুরানি যে এডিসি কনস্টিটুয়েন্সি দংমানি যে 28টা জায়গানো তিনি চিনি বাইক রেলি থাই দङ চিনি মো বাইক রেলি নাহাन मंखाय मनो जे चिनि बसकांनि सालो कायसा चिनि युथ त्रिपुरा फेडारेशन नि कायसा प्लेनारि सेसन न थाङै दङ 2 दिननि आबनि आमाय मुं प्लास जे चिनि त्रिपुरा मथा बाय सेंट्रल गभर्नमेंट बाय ते चिनि त्रिपुरा बाय जे चिनि त्रिपुरा से एकर्ड खायमानि abo 6 mas ni bisingo implement ngane kok tongmani abo taksu jutingnya kho abon bage bo tini chini jodi o je tipase ekor khlaimani borok ek bochor ngane thangui tongo kintu taksu jodi kono khlaije ko aboni bo tini awai mungje buskang talsaba taluni bisingo chino tipase ekor jodi ঠিক implement khlaije ge angkai sung tini hoite no sung kok piroi tongo je sung tiprasa rok chini white tape rok nogo siring kai asukoi tonglak abon bage sung choba khlainai tamaka hindi jodi kaham kurungoi sana jodi chini manthai maya gai sung soba khayoi sung manthai sego janani sung bike dong nai chi abon bagai no tinin mo bike rally especially jesini BC election ngi angoi tongo abon bagai ba sung tini sung awareness khana mu sung jesini Tipra government no gobang ma election khaipai kha kintu chini BC election khlai jagya abo khlaina nangthon sung bauno takbo koi tongkho kintu jodi khlai angkai sung saimano jere অধিকার যদি কলেজ মাই আঙ্কাই অধিকার जों सेगोन जानानै जों बाइक दं मांनाय आबन बागैनो तिनि नम बाइक रेल बिसिंथै Tipra हास्तिबो जों जत्त जागानो जों आमाय मुंरि दङ जे Tipra सारक बुबाग्रानि वारियार्स रक YTF रक नगो सिरिं गाय या कबागै तंगया रिजाय बिसिंगो थoi तंगया दरकार आंखाय सिनि मानथाय सेगोन जानानै बागै जों सबाव अंखरै सबा खाय पन्त सेगनानै जों बाइक दं मांनाय जों आसाथे बिसास दङ जों खोनाव जे Tipra हास्तिनि जे बुगुं गलक BJP खायना रक borok central government chuno rinan gosi tongo chini Tipra se kodno borok nayo je Tipra sani bagai lama kasu tongo borok Tipra sana chini man thairina nangya chini landed je nangya chini direct fund ya nangya chini political power ya nangya chini history economy power borok chuno rina nangya borok tami hinai borok central government thang sai borok samani khanao je mo hai jodi Tipra sana joto fund diri khakai Tipra obo Manipur hai a hai chobang nani digi thangai tongnai hinai borok samani kok tongpo ang sanani musungo sung tini je chini manthai sanoi tongo sung kundina saya je wansarong ni manthai tangkhlaioi Tipra sarong ni dinoi sung ekmatra sawo sung borok je rokom choli ma haike borok je rokom tongman haike sung abo haike tongnam musungo sung borok munoi suaisi borok kasu tongo kintu sung asate bisa central government no borok chuno rinai hinoi tini belai hambai mario chini mo bike rally ni bisingo phaiso paisak chini madam chini TWF ni chini central ni chini GS bosuno logirine phaijak bono bage belai hambai chuno logirine phaijani bini uskuti payment bo lama bo uskuti break dom thani mane khlaiyoi bini yasku rok suli kukjak bini yak gutiro kukjak tei phono ang saka bai doctor naijak nai dinai naijak ya ang nong logi tongnai hinoi abon bage ang koine bai ni bage jono palkai chini siklar ya pokhamnan bagri te ani logi tongo TWF jono tongo YTF chini Diras Omit Surojit chini Sonjo topon te kabang matong mane kaisa ke bumung sarang kai jora kabang nangai abono chini bike rally message ekdom serai sung YTF bubagrani sengkrak sung nogo siring sengga asuk tongmaya sung suno songsai rimani ke mono je bubagra jate Tipra sarong no jodi onnai khai tongkai abono protirod khayani jodi Tipra sarong ni man thaino jodi kebo kasu tongkai abono swal khainan bagino YTF songsa jongono abono YTF tini mo bike rally ni bisingtoi serai ke sanamu sungo sini lama ta kebengna ungthon যদি লামা কেবেংখাই जों Tipra sarok जों tei sojo khaimaliasi belai ke sojo khaika nasingmang bot nasinghaisi abon bageno mas talsa talui nasingnai aun bisingo jodi chini je man thaino sungno riyangkai जों BJP bai tongya tata bye good bye जों BJP painai जों buini party ya je gobagai munioi man thai mojimanya gobagai tonglainai jat जों Tipra Motha जों YTF buagran party जों aba haini tongya serai nong kono sanamo जों belai hambai takisa party tabok je TIPC ni hinoi hatai kotoro kasu jak tongmani ani lefti rok borok nokhan tamo ko kasal mai naji borok bongni bo ekot tongna bongni wa ekot no borok implement khlaijak ya an bagai thini lama ka sona pai dongka जों bongno kebia जों bongno support khayoji tamma hindi chini Tipra sara muthana bagai जों gobang ma lama thine जों chini man thai ma sanai जों tabo political party ngai जों Tipra Motha ngai जों sanai tongo borok TIPC ni ngai borok ni
record khlaimani borok mai ang dong ha borok sani dong na so jeng bong no sabut khayo borok tu bo sin Tipra sana manai jeng tu bo Tipra sana manai je sapan tu to Tipra sana manai abon bage jeng kilo oppose kori jeng abon bong no lamso bai tini busu jona rok no borok bang khana tabu su jotoi jeng kaun khaimani gai sin ro tu mane prai 2000 sorry 250 bike kha nete bo fight to sin sikla rok basa raba danai rok tongo raba ka raba sport thungbai raba chi do khaime khoi borok fight jomang phainai aun pore engke sungsenai sungwan sungmani tini ro 1000 bai to kakla 1000 above the sin bike nai bot thayo thanga ba thangjang na tabok sing mo moharani hoite sengkha moharani hoite sirampuro thang mo paijak nai ang nanay hôm nay anh luôn tao thằng ơi Banyak